Samuel Meulaboh, ulama-ulama Aceh Barat, kamoe peuék keu waki bupati Aceh Barat, calon. Peue geukheun Abu, ulôn tuan siap, tapi deungon tiga syarat. Nyan geupeugah Abu. Syarat pertama, beuittifak ulama Aceh Barat untuk peuék lôn keu waki bupati. Sidroe na teungku hana setuju, ilôn han. Samuel Meulaboh, ulama-ulama Aceh Barat, kamoe peuék Abu Nasir Wali almarhum keu waki bupati Aceh Barat, calon. Bupatinya Pak Nasruddin kamoe calon. Karena kamoe kalon Pak Nasruddin nyoe lagak that ureueng, dekat dengan ulama, geutampong aspirasi ulama, peue nyang geupeugah ulama geupeubuet. Maka watée ék kali berikutnya, kamoe rencanakan meupakat-pakat kamoe tokoh-tokoh, teungku-teungku Aceh Barat. Nyoe bah talakée Pak Nas Abu Nasir keu wakil gobnyan. Jak bak Abu almarhum rahimahullah taala, jak lakée keuseudiaan Abu. Peue geukheun Abu, ulôn tuan siap, tapi deungon tiga syarat. Nyan geupeugah Abu. Nyoe bah meunyangkot istikharah. Nyoe cerita nyoe. Syarat pertama, beuittifak ulama Aceh Barat untuk peuék lôn keu waki bupati. Sidroe na teungku hana setuju, ilôn han. Brat syarat nyan. Keumbal, kan? Beuittifak seluruh teungku Aceh Barat untuk lôn keu waki Pak Nas. Ék keu calon waki Pak Nas. Syarat nyang keudua, setuju keluarga besar Abuya Darussalam. Nah, setuju keluarga besar Abuya Darussalam. Syarat nyang keulhèe, nah, izin dari Allah untuk lôn maju keu waki bupati. Nyan abah syarat. Bagi tugas. Saboh tugas kamoe tanggong jaweueb. Untuk peuittifak ulama Aceh Barat, nyan kamoe keureuja. Tapi dua boh teuk pulang bak droe Abu. Nyan teungku buh kamoe. Bah. Nah. Peugöt musyawarah ulama-ulama Aceh Barat di dayah Serambi Meukah. Ubena pimpinan dayah, hôi mandum, hadir mandum. Trok keunan bulat suara mendukung calon gobnyan keu wakil bupati. Ka glah saboh PR. Tinggai tadroe keu Abu. Bak geujak mita persetujuan keluarga. Tapi lé Abu bekerja, akhirnya seluruh keluarga besar Abuya Darussalam mandum menyetujui gobnyan maju sebagai calon wakil bupati Aceh Barat. Tinggai teumakot izin Allah, nyan nyang hana umpat lidah. Nah. Nah. Hana umpat lidah. Di Abu ka geuistikharah, ka meunurot istikharah. Hana trok telepon teupeu dari Allah Taala. Nyoe nyang ka kalon, geubayang. Hana jawaban teupeu bak Allah, tiba nyoe. Peugah bahan. Jadi, nyoe proses persiapan pencalonan terus berjalan. Jalan lagi pemerintah kan buet droe jih. Nah, buet droe pemerintah jih, program jih. Ka diatur jih, berjalan laju satu-satu. Hingga trok bak saboh watée. Ka trok watée jak tes kesehatan keunoe Banda. Ya. Ka trok watée nyan. Di Abu dua uroe teuk watèe beurangkat u Banda Aceh, gohlom meuteumé keuputusan dari Allah, puji Tuhan. Ka hék geuistikharah hana jawaban, teupeu pih di Allah Taala. Nah. Hingga teungoh-teungoh beurangkat u Banda, ya, tes kesehatan, seluruh calon ikut tes. Inoe di Banda tes kesehatan. Malamnya malam terakhir kan di Darussalam. Geuteumayang istikharah pun lheueh teumayang ija. Hana teupuna. Geuéh, hana teupuna cit. Geuteungoh-teungoh beurangkat u Banda. Debu-debu ka siap mandum. Poh 2 malam lôn jaga keu gobnyan. Geuteumayang istikharah lom. Ayo cerita gobnyan. Teungoh-teungoh poh 4.30 meutu HP lôn. Geupeugah bak lôn, Teungku Mahmudin, teungoh beungoh, droeneuh sidroe, poh pulan, poh pulan sidroe, beuna di rumoh Pak Pulan teungoh taduek. Siat. Puna bunoe kukong manoe, peunteng that keu gobnyan. Poh 4.30 geutelepon dari Darussalam. Lôn insya Allah poh 8 trok keunan teungoh keu gobnyan. Jadi trok keunan peue cerita. Cit moto-moto nyoe di Pak Nah nyoe calon bupati meunoe. Cit moto-moto kaba ju keunan cit meujak u Banda. Beurangkat, watèe beurangkat. Trok keunan, peugah teuk cerita buklam. Pendek cerita lôn peugah. Lheueh lôn, lheueh teumayang istikharah, lheueh teumayang isya, hana meuteumé jawaban. Ka cukup trép ka lôn teumayang istikharah. Hana meuteumé jawaban dari Allah. Lôn teungeut, poh 2 malam lôn beudôh lom, lôn teumayang istikharah tiga teuk. Istikharah terakhir. Hana meucok keuputusan lom. Lheueh lôn teumayang istikharah terakhir teungoh malam, poh 2 malam, teungeut lôn. Lam teungeut lôn bermimpi. Nya kan Abu. Nya geujaweueb lé Allah. Peue lumpoe lôn? Kamoe na lumpoe lôn. Aneuk-aneuk Abuya mandum meusapat bak rumoh sidroe umi di Darussalam. Bak saboh rumoh, rumoh saboh sidroe umi di Darussalam. Mandum aneuk-aneuk Abuya nyang mantong udép, nyang ka hana lé bahkan ikot berkumpul malam nyan bak saboh rumoh. Teungoh kamoe duek-duek ngon keuluwarga besar Abuya, trok woe Abuya. Nyang cerita jih. Trok woe Abuya. Ban trok woe Abuya, mandum kamoe beudôh jak mumat jaroe ngon Abuya. Abuya teusenyum-senyum watèe geumat jaroe ngon kamoe-kamoe nyoe mandum. Mandum tajô jak com jaroe Abuya. Beureutoh bak giliran lôn, lôn tajô, lôn jak com jaroe Abuya. Lagèe nyan lôn keumat jaroe Abuya, crup geutarek, geubri lôn Abuya. Deungon wajah mirah muka, geubri lôn di Abuya. Teukeujot lôn bak geubri ngon Abuya, jaga teungeut-teungeut. Ka pun lagèe nyan. Nyoe peue lôn nyoe tiga terjemah, peue makna lumpoe lôn buklam. Geubri di Abuya. Kamoe jak keu teuminan, Abu bèk lé geumaju lam buet nyan. Nyan kamoe jok keu teuminan. Nyoe kamoe jok keu teuminan. Lôn peugah, lôn peubuet. Tapi nyan boh makna tiga geubri lôn Abuya. Jaga teungeut-teungeut lôn teukeujot. Hantom keunong bri ngon Abuya. Nyoe ka keunong bri buklam. Jadi itu apa makna? Allah tidak izin kepada beliau dalam urusan tersebut. Maka Abu geumundur. Geumundur. Nyang pernah meubeurangkat keunoe Banda, jak tes kesehatan. Jadi peue peugah? Ureueng nyang berbuat sesuatu dengan istikharah, Allah Geuberikan kebajikan sebagai hasil daripada istikharah. Dipastikan hasil istikharah itu baik.